Polis hopi biaha ta hasi kontrolnan di tráfiko na unda pa un òf otro motibu ta haña nan konfrontá ku e situashon kaminda ku nan ta tuma e vehíkulonan ki den beslag. Despues di hiba esakinan na warda di Balashi hopi biaha e doñonan no ta presentá nunka mas pa reklamá nan vehíkulo i ta pone ku e lugar ta yena i stroba akshonnan di kuerpo polisial. Pa e motibu aki mes awor a yega ora pa bolbe hasi un opruiming. Tin diferente rason ku un vehíkulo ta keda tumá den beslag durante un akshon di kuerpo polisial. Esakinan tin prosedura pa kumpli kuné i tambe gastunan ku mester tene na kuenta. Una bes ku e outo wòrdu tresí paden, esei ta pasa dor di diferente biaha dor ku e outo su papelnan no tabata na òrdu. Tambe bo ta haya e vehíkulonan ku bo ta haya enkontrá banda di kaminda pará òf den mondi, nan ta bin tambe di parti ladronisia i tambe tumá den beslag. Pa loke ta e gastonan, bo mester kòrda desde ku e outo a wòrdu getakel, e dia ku el a wòrdu getakel ta kumsa kobra 25 florin pa dia. Te mas hopi tempu e outo tin pará akiden, mas e plaka ta keda akumulá. Pa bo por saka bo outo for di kiden, bo mester bin ku bo papelnan, bo dokumentonan na òrdu di e outo. Si bo a wòrdu pará dor di e outo no ta tin e seguro, por ehèmpel, bo mester bin ku e papelnan aden. Bo mester paga e but di e takelwagen ku ta 175 florin. Plus si bo ta tin butnan habrí kaba ku bo a haya, bo mester bin ku un komprobante ku bo a paga eseinan tambe na Ministerio Públiko. Hopi biaha no ta kumpli ku esaki i outonan ta keda den diferente wardanan ta warda nan doño. Dia 14 di mart último a hasi un akshon kaminda a pidi tur doño pa bin buska nan outo, pero lamentablemente e interes no tabata haltu. Pa e rason ei mes, awor un biaha mas a organisá e siguiente akshon ku e mesun meta. Djabièrnè awo, dia 13 di yüni, entre 1 or pa 4:30, ta bai tin nos segundo kijkdag. E biaha aki un biaha mas nos ta organisá pa asina e públiko por pasa i wak nan vehíkulo na unda nan ta pará. Ke men nos ta bo por pasa na Warda di Nort, Warda di Santa Cruz, Balashi i na San Nicolas. Tambe ora bo yega na e departamentonan aki, na e wardanan aki, bo ta bai puntra pa chef van dienst, esei ta e wardanan di Noord, Bala, sorry, Noord, San Nicolas i Santa Cruz, i na Balashi bo ta puntra pa meneer Mateo Werleman, ku ta e chef beheer vervoermiddel. E outonan aki ta keda aglomerá i ta stroba. Si un biaha mas no haña reakshon deseá, kuerpo polisial lo mester kuminsá aktua den un otro forma. E outonan aki ta keda akumulá akiden, ke men anos na nos turno, mester bai over na deshasí di e outonan aki. Ke men despues di 2 aña, ku outo ta pará akiden i niun hende no a reklamá e vehíkulo aki, e ta bai wòrdu destruí. Paso nos mester di lugá pa para e resto di outonan durante diferente kòntròl ku tuma lugá. Hopi biaha ta pasa ku e doñonan di e vehíkulonan no ta interesá den esakinan mas. Kuerpo polisial ke rekordá un i tur ku pa esaki tambe tin un solushon. Si bo ta bisa wa e outo no ta bal nada mas, mi no ke e outo mas, bo ta bin akinan òf na un di diferente wardanan, bo ta bai firma un afstandverklaring, un afstandformulier, na unda ku bo ta bisa mi no ke tin nada ke ber ku e outo aki mas, mi ta dun'é over na kuerpo polisial. I ora na nos turno, nos por bai na destruí e outo e ora. Pero ta bai ku permiso di doño ku mester firma e formulario na un afstandverklaring. Pa Notisia Awenochi, ami Daishel Simon. Den último 3 aña, kuerpo polisial a tuma desishon di ku un biaha pa aña destruí vehíkulo ku keda stashoná den warda di Balashi sin ku e doño aparesé. E akshon aki ta kondusí na alrededor di 100 outo ku ta keda destruí pa aña. Awor ta evaluando huntu ku DW si en bes di destruí, por kuminsá na bende vehíkulo aki ku ainda ta den estado pa subi nos kareteranan.